Mobil butut tidak minantu. Pak Wahyu, Bos Ius, Bos Ius, Bos Ius. Paling Bapak Wahyu, Bapak Haja. Mobil butut keluaran baheula. Aja mani bedil tunduk harita. Pak Wahyu, Ayeuna mah asih mobil butut geus jarang. Nambah ngangge di kota geus dilarang. Tut mobil mecun senang hidup, nenek saya mogok di jalan. halo abah Lah diatur nang ngebut, abah teh abah kenik turun, nyutai kesalahan. Mobil nanginu, jika kebodi mandian. Ada Dede Bisma saya. sabut sayang Dede Bisma, Dede Bisma, Dede Bisma, Dede Bisma, Dede Bisma. Bapak Wahyu, habis sih, habis sih. Dede Bisma, Dede Bisma. Lagi. Oke dulu, oke. Coba di sini ada Bos Ius, Bos Ius. Teman nyeri teuing Nyeri teuing. Ceurik ati ditamelakeun teu beunang ku disabaran. Aduh Allah ieu tega teh teuing. Lagi Dede Bisma sayang. Indit sore kurnyung geus subuh abdi tunduh muka kentolat batin teuing nyeri sorangan. Aduh awah yu Lagi, Bos. tega teh teuing nyeri moal beunang di babaran bentuk tumpuran teu panasaran pengorok keneh kurang tambagian teh kerasarakeun neng Nyeri-nyeri moal benang di ubaran, gajan tutumpuran paige teu panasaran. Mumpung ora kene, mumpung urang geulis kene, pek serahkeun kalaki lusa kalian mama sayang. Lagi. Dede Bisma, terus joget lagi. Pak Haji mangga bojoy. Ada Bos Ius, Bos Ius. Haji. cenah Cenah, cenah. cinta ti buta wahyu sayang Ada kita kemana-mana. pacar wahyu nu bagir temanang harta bohong Basi Dede Bisma. geningan bohong wahyu sayang anu bagir tanpa harta cinta teh terasa Pak Haji. cenah sayang yang penting cinta Yang penting cinta. pacar si akan Bos Ius lagi, Bos temanang Ius. harta Lagi. bohong wahyu sayang pangkalan Bohong. geningan bohong wahyu Dede badai Bisma sayang. Dikasih cinta saya. dan sayang cakapeun rajin ngalayang ya ngalayang Mama iya saya Dede Bisma mama. ngalayang dede sayang anu badai Asik. Pak Haji lagi. Lagi. ngalayang dede bisma dina lamunan dede sayang ngalayang kokolebat
sayang cakapun rajin ngalayang. Ala Dede Bisma sayang ngalayang pegang kapakan ngalayang Dede Bisma sayang dina implongan tujuh ngalayang awahyu anu pangwajina sadunia dina lamunan Bos Ius lagi. ngalayang koko lebatan di mana-mana Alah, di mana senama? di kantor di kota Dede Bisma. Dede Bisma. cara kunikmat rasana Apa aja? sampai asalna direka-reka naona mina kumata kapita Beuyeum Bandung masuk pangawat nate Lagi Pak Haji. sadaya kakale sepuceng murang kali mangga cobian teu panasaran Beuyeum di Bandung moal sembarangan ala Dede Beuyeum di Bandung Dede Bisma sayang moal sembarangan iha ayo Neng Aa Wahyu deui Lagu apa, Pak Haji? Bos Ius gimana nih Bos Ius? Sama lagi dong. Warung pojok. Ayo warung pojok Mama. Ati wong pada kelingan masakan Masih Mama Busu. aku pada kelingan masakan bareng Neng ati wong pada kedanan pelayan para kalian kesopanan ini sekabeh langganan iya yen wis balik jalan-jalan eta mung eta gajihan kaulan arep balik oge sungkan hitung-hitung kekenalan iya aduh deng-denge Aduh deng-deng. Aduh rebuse. siga gorenge sing gede-gede Lagi sobat kupate Dede Bisma. aduh manis Dede Bisma sayang Aduh manis. siga gorenge Bos Ius. sing Lagi dong, gede-gede iya Nggak usah ditukar. pura-pura mata melirik ngguwur padahal hati tertarik lan nyaur minum kopi nyedot nyengur kelalen mandat ninyur Terima kasih Dede Bisma. Baju loreng Mama. di pinggir pantai Masih Mama Bungsu. sambil ku kenangkan ucuy kisah si baju loreng seorang anggota ABRI Memakai baju loreng alaminanku lengkap dengan beritnya. Aduh gagah perkasa iya menawan hati. ala kenal Kebanggaan seluruh bangsaku ala ucuy dia kan ku kagumi. ala kenal Selalu ku ingat jasamu. Aduh Mama luar biasa. luar binasa neneng Luar binasa Mama biasa di luar beri nama aku mah. Bisa di luar.